ffeindio mai da. Cael unrhyw Pokeballs? Mae gen i un Pokeball. Cael unrhyw Pokestop da? Ie. Neu O, mae'n belt sprout fan hyn. Ffeindio belt sprout. Ti'n trio mynd i dal e nawr, ti? Ie. Gobeithio mae'n aros mewn. Neu ti'n byw? O na. O, fi'n esgeibo. Wedi esgeipo. So ni angen cael ei Pokestop. Dwi'n angen cael ei Pokestop. Fe yw y nearest Pokestop? Sa'n siŵr. McDonald's? Neu Arben? Fi fef mae un yn y street. So fi'n mynd i Pokestop yma a gweld cael Pokeball i cadw mwy o Pokemon. Ie. Yna Pidgey fan hyn. Rwy'n nhw gallu nôl e. I've descended. Okay. Fi eisiau trio ffeindio Dragonite. Find o Pidgey. O, ffeindio dau Pidgey. Ie, ni sy'n cerdded yn Coed Duon. Dwi'n cymryd yn y Pokestop mewn McDonald's. Ie. So, fi'n head o fyna, fi'n fyna'n iawn. Gydag skips i mynd fyna. Ie. Fi ddim yn cael aron, fi'n promiso. Fi ddim yn cael 5 pint. Wel, fi gallu gweld Pokestop gyda low model yn fe. So, fi'n mynd fyna. Le ydy y Pokestop? Mae yna bwys y cinema. A mae yna gym y bwys y hefyd. Wel, os gallu lock o lawr i'r gym. Ti'n meddwl ti'n gallu? No, hefyd mae yna efo 2,000 Pokemon. O, jyst ti'n bach mwy na ti ta? Ie, dim ond fel 1,000. Dim ond 1,000 mwy na fi. Ie. So ni'n bron at y Pokestop. Pokestop, ie. A mae gyda low module yna fe. So mae'n meddwl mae Pokemon mynd i dod yn at y ti. So, rwy'n ffeith neu dy? Na, os gwybod gyda hynny, yna ddim croeso. No, okay. Bron fyna. Ie, rwy'n i gweld y tân mewn fyna. Yn fish and chip shop. Ie, Libby's Place. A rwy'n yna fel loads of fire engines yna. Fel Fireman Sam. Ie, Sam Tan yna. A ie, ni'n bron at y Pokestop. Bron. Mae ffrind fi cael o mi ys Drowsy, fel Drowsy trailer. Rwy'n ni'n cael fel 50 o drowsies when ni'n transfer ni. O'n i'n trust ti? Beth? O'n i'n trust ti, but ti'n telling me. No. Sy'n fel beautiful friendship yma. Yeah. Sy'n bron at y Pokestop. Dwi'n credu mae y Pokestop fi'n head yn McDonald's. Gobeithio mae yn. A ni'n literally bron fyna. Just gwmpas y cornel yma. A wedyn, byddwn ni'n ffeindio fe. Wedyn ni'n mynd lawr fan hyn.
Kyle. Un gweith bol a cwsiwn. So you've got un ball mas o hwnna. Yeah. Hwnna was y dau. Yeah. Ond mae yna spiral fan hyn. Mi ddod sy'n cadra. Yeah. Gyda mas o bol di. O, A pan mis o fe. OK, nes i weisio time ni'n cefn lan fan hyn. Na'n heb. Mae'n i batlo o gym. Ti'n mynd i batlo o gym? Ie. Ti'n dweud mae'n cael fel 1,000 mwy Pokemon dydy? Edrych. Oh my god. Mae'n un o gym hwnna. So fi'n mynd i trio... Llafau, basically. Yeah. So... Fi'n batlo fe. Ti'n feel prepared am hyn? Yep. OK, go. Spam o'r button yna. Iawn. Pa Pokemon ti'n batlo gyda? Mae Poion. Spam, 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 spam. Mae'n fel bwyd. Mon, mynd i ennill. Mynd i ennill. Mae'n just fel un Mynd i shot. ennill. Un O cef. naw. Reit, mon hyd rhaid. No, ti'n... Ei, fi ennill. Found it quite easy, actually. Yeah. Right. Nice. Be ti'n cael? Na fi mynd i roi Pokemon mewn y gym. A wedyn fi mynd i roi mewn. The lowest level Pokemon ti. Pwy ti'n mynd i roi fewn? Beth Poion. OK. Ti'n roi mewn? Oh! Fi'n mynd yna. Ti'n ffeindio fe ti? A fe'n roi mewn hypno. Fe'n mynd barod cael un. Hypno. Da, ti? Ti'n roi hit mewn? Ni'n mynd i cefn ffordd fyna nawr? Ti'n mynd ffordd fyna? Yeah. Loads of pidgeys. Fel Moses. That's actually really cool. Oh, fun. Yw hwnna gaslu nhw ddau? Be yw hwnna? Fi'n legit yn teimlo fel bod fi'n god fe. God of O a ie, picture. raptor. Cool. So, Mae'na mwy o Pokestops ar y ffordd. Oh, parkour. Oh, a clearance sale. Ni'n mynd ffordd fyna. Ie. Mae'na dau Pokestop ar y ffordd. A fi don't mynd i. Danger, fragile roof. Pwy fydd yn stupid enough i mynd ar y roof? Ti wedi ti? Ie, fi wedi mynd ar roof blaen. Spider-Man roof. O, mae'na horse i ni, bai fi'n cael eto. Ond oes gen i ddim Pokeballs. Mynd ffordd fyna. Ie. So, Fe am heddiw. moral story then. Pan ti'n mynd i Pokestop, paid a waste your balls straight Yeah. away. Gobeithio roedd chi wedi mwynhau. A subscribio. A like-o. A Popeth arall. comment o. A beth pa gamer ydych chi eisiau ni chwarae.